iman itu adalah satu anugerah yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang dikehendaki. Ia boleh bertambah dengan taat dan dia boleh berkurang dengan maksiat. Semakin sempurna iman seseorang, hal-hal yang gaib menjadi nampak. Hal-hal yang diimani dengan kepercayaan dapat dilihat dengan keyakinan. Oleh sebab itu dikatakan orang itu kalau sempurna imannya, tidak ada lagi hal yang gaib bagi dia. Surganya nampak, neraka nampak, mizan nampak, sirat nampak, padang mahsyar nampak, bukan dengan mata kepala tapi dengan mata hati, karena iman letaknya di hati bukan di mata. Dalam kata-kata ini katanya seseorang itu akan dikatakan imannya itu sempurna kalau tiga perkara ada. Yang pertama, al-insaf min nafsik. Al-insaf min nafsik, adil terhadap diri sendiri. Apa maksudnya adil kepada diri sendiri? Tidak malu untuk merasa bersalah, tidak malu untuk mengakui kesilapan. Insaf kepada diri sendiri, mahu mengakui bila orang lain lebih baik daripada dirinya. Insaf kepada diri sendiri, menempatkan diri tepat pada tempatnya, menempatkan orang lain tepat pada tempatnya. Sehingga orang yang punya sifat seperti ini akan terselamat daripada sifat al-intisar ala nafsi. Apakah al-intisar ala nafs? Orang yang merasa betul walaupun salah, yang tak mahu ngaku salah walaupun dia salah karena malu kalau dilihat dirinya bersalah. Orang yang dia tetap mempertahankan prinsipnya walaupun salah karena tak mahu malu di hadapan orang. Mungkin di hadapan bawahannya, mungkin di hadapan muridnya, mungkin di hadapan jirannya, mungkin dia seorang yang tinggi, seorang bangsawan atau orang ada kedudukan. Macam mana aku boleh salah? Tak boleh, aku mesti betul. Ada orang yang punya sifat al-intisar ala nafs, yang hanya membetulkan diri sendiri dan orang lain salah. Yang seperti ini akan terhalang meraih kesempurnaan iman. Oleh sebab yang demikian, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa menyampaikan khutbah ketika beliau menjadi Amirul Mukminin, orang nomor 1. Khutbah. Dalam khutbahnya beliau mengatakan, kita sekarang ini ingin membuat satu peraturan. Apa peraturannya? Mas kawin untuk perkawinan tak boleh mahal-mahal, karena mesti yang sederhana supaya orang mudah untuk berkahwin. Tujuan Sayyidina Umar baik, agar supaya perkahwinan itu dapat mudah. Dengan kemudahan langkah-langkah perkahwinan akan terbina rumah tangga dan akan berkurang gejala sosial. Akan tetapi keputusan itu dilihat oleh salah seorang yang hadir dalam majlis khutbah tersebut, dianggap bertentangan dengan syariat. Dikritik oleh kepada Sayyidina Umar oleh seorang perempuan yang hadir dalam majelis. Perempuan pun pandai juga, belanja juga macam kita punya saudara Muhibbin ini hadir semua, masya Allah. Saya kan perempuan lagi ramai sekarang. Tapi di mana-mana, laki-laki jangan jelas, perempuan di mana-mana lebih rajin, lebih istiqamah. Bangun seorang perempuan dan menegur kepada Sayyidina Umar. Katanya, ya Amirul Mukminin, Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim ada menyatakan bahwasanya seorang suami itu tidak boleh untuk meminta balik mas kawin kepada istri bila ada masalah ingin diceraikan. Tak boleh mas kawin itu diambil balik walaupun yang diberikan itu banyak.
Walaupun yang diberikan mas kawinnya itu qintaran. Qintar ini jumlah yang banyak, mas kawin jumlahnya yang besar. Allah dalam Quran menyebutkan mas kawin itu besar, mas kawin itu banyak. Sementara kamu ingin mengurangkan mas kawin ini. Kata Sayyidina Umar mengatakan, asabatil mar'ah wa akhta'a Umar. Perempuan itu betul, Umar salah. Insaf. Dia mampu mengaku, walaupun dia orang nomor satu. Al-insaf kepada diri sendiri, bersikap adil kepada diri sendiri. Ini bahagian daripada kesempurnaan iman. Apakah yang menyebabkan derajat Nabi Adam itu diangkat oleh Allah dan iblis dihina dan dimurka oleh Allah? Sama-sama buat dosa, sama-sama buat silap. Iblis silap, tak ikut perintahnya Allah ketika disuruh sujud. Nabi Adam waktu itu pun juga silap, karena makan buah-buahan yang Allah larang Nabi Adam untuk mendekati pokok itu. Kan sama-sama melakukan satu kesilapan. Perbedaannya, Nabi Adam mengakui dirinya silap. Qala Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, aku zalim pada diriku sendiri. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana, kalau Engkau tidak ampunkan aku, maka aku menjadi orang-orang yang rugi. Dia menyadari kesilapannya. Iblis ketika diberitahu, kenapa kamu tak ikut apa yang kusuruh untuk sujud? Katanya, aku lebih baik daripada dia. Engkau ciptakan dia daripada tanah, engkau ciptakan aku daripada api. Katanya Iblis. Dimarah lagi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika dimarah lagi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Iblis cabar lagi pada Allah. Biarkan aku hidup sampai hari kiamat untuk aku kacau Adam dan keturunannya. Sama-sama buat silap, tapi yang satu insaf, yang satu tidak. Dengan insafnya Nabi Adam terangkat, dia menjadi nabi, menjadi bapa kepada seluruh manusia, menjadi orang yang dipuji, diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan apanya? Insaf, menyadari kesilapan. Orang yang tidak menyadari kesilapan, orang yang sombong. Dan orang sombong itu bukan sifat orang yang beriman. Lihat, dikatakan tidak akan masuk surga seorang yang ada di dalam hatinya walaupun sebesar biji sawi daripada sombong. Al-kibru batrul haq wa ghamtun nas, kata Nabi. Sombong itu menolak kebenaran, benar di hadapan matanya tapi ditolak, benar pada pikirannya tapi ditolak, benar dan mengikut hatinya tapi ditolak. Sombong. Yang kedua, wa ghamtun nas, dan merendahkan orang lain. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hadits qudsi, ana indal munkasirati qulubuhum min ajli. Saya bersama dengan orang yang hatinya itu insaf, menyadari kesilapannya, kekhilafannya, maka di situ Allah Subhanahu wa ta'ala bersama dengan orang tersebut. Jadi dikatakan yang pertama di sini, 3 perkara seseorang itu akan menghimpunkan kesempurnaan iman. Yang pertama adalah al-insaf min nafsik. Al-insaf min nafsik, adil, insaf terhadap diri sendiri. Di antara insaf min nafsik, sifat adil pada diri sendiri, kalau melihat orang lain lebih ke depan daripada dia, dalam ilmu, dalam kemahiran, dalam skill, dalam ceramah, dalam belajar, dalam perniagaan, dalam berbisnis, dalam apa saja, orang lain lebih ke depan daripada dia. Bila dia dalam hatinya, ini orang tak betul, ini orang dia mesti tak boleh mendahului aku, ini orang problem pada dirinya.
Sementara orang yang dia akan meraih kesempurnaan dalam iman, bila ada orang yang lebih ke depan daripadanya, dia menyadari, ya, aku lebih kurang kemampuan berbandingkan kepada dia. Bagaimana aku boleh ambil supaya aku boleh mampu seperti dia? Tak jealous, tak cemburu. Bila cemburu kepada orang lain dan seakan-akan orang itu tak betul, dirinya saja yang betul, dia tidak insaf pada dirinya sendiri. Faham dong? Jadi dengan demikian, kesempurnaan iman terletak salah satunya insaf terhadap diri sendiri, menempatkan diri pada tempatnya, menempatkan orang lain tepat pada tempatnya. Bagaimana kita boleh mengakui kelebihan yang ada pada orang dalam perniagaan ke, dalam ilmu ke, dalam apa saja? Kita dalam melihat apa kelebihan yang ada pada orang, siapa yang bagi? Siapa yang kasih? Fulan sukses dalam berniaga, fulan pandai dalam ilmu, fulan berjaya dalam pekerjaan, contohnya. Siapa yang bagi dia berjaya? Siapa yang bagi dia pandai? Siapa yang bagi dia sukses? Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah kita mengatakan, Allah silap engkau, kenapa engkau tak bagi kepada aku? Ada kata-kata macam itu? Jadi dia yang silap, mana boleh Tuhan silap? Kalau Tuhan silap, siapa yang betul? Dengan begitu dia akan menyadari ini perbuatannya Allah. Allah tak disoal apa yang dia buat. Nak kedepankan fulan, nak kedepankan fulan, nak membelakangkan kita, itu kerja Tuhan. Kita hanya mengambil hikmah. Kalau benda yang ada pada orang itu baik, macam mana saya boleh menjadi baik macam dia? Tapi tak boleh komplain, tak boleh kritik, tak boleh merendahkan orang demi untuk meraih kesempurnaan iman. Padahal dalam persaingan antara Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa katanya satu hari baginda Rasulullah ini diskus malam-malam, sembang-sembang dengan Sayyidina Abu Bakar. Kemudian Sayyidina Umar masuk, sembang juga, berbicara tentang hal umat, berbicara tentang hal umat. Selesai perbincangan, mereka balik. Di perjalanan mendengar Abu Musa Al-Ash'ari sedang baca Quran di rumahnya. Suaranya indah. Dan Nabi berhenti mendengarkan bacaan Quran. Selesai, Abu Musa berdoa. Ketika berdoa, Nabi bersabda, ini di luar rumah lah, Abu Musa tak dengar. Katanya, berdoalah kamu, doa kamu dikabulkan. Berdoalah kamu, doa kamu dikabulkan. Berdoalah kamu, doa kamu dikabulkan. Kata baginda Rasulullah. Kemudian sambung berjalan balik masing-masing ke rumah. Kalau Sayyidina Umar mengatakan, esok pagi aku akan datang, aku beritahu kepada Abu Musa kalau Nabi semalam mendengarkan dan memberitahukan doa kamu dikabulkan, untuk supaya Abu Musa seronok. Esok pagi nak bagi tahu kepada Abu Musa, Sayyidina Abu Bakar Siddiq sudah ada di rumah Abu Musa, dah bagi tahu kepada Abu Musa. Kata Sayyidina Umar mengatakan, wallahi ma sabaqtu Abu Bakr fi khair illa huwa sabaqani ilaih. Demi Allah, aku tak pernah ingin mendahului Abu Bakar dalam kebaikan, melainkan Abu Bakar mendahului aku. Ini kan pengakuan. Abu Bakar lebih baik daripada Sayyidina Umar dalam hal ini, mengaku insaf terhadap diri sendiri akan apa yang ada pada orang lain. Faham dong? Yang kedua, wa badalus salam lil alam, menyebarkan salam pada alam. La ilaha illallah. Ini yang kita kehilangan zaman sekarang. Menyebarkan salam. Salah satu nama Allah itu adalah As-Salam, yang maha selamat, yang maha menyelamatkan. Sumber keselamatan itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan makhluknya dengan penuh salam dan juga damai. Allah tidak ciptakan makhluk dalam keadaan kufur, tidak. Allah tidak ciptakan makhluk untuk sesat, tidak.
Kesesatan itu muncul kemudian, kekufuran itu muncul kemudian. Adapun orang yang dilahirkan fitrah, itu fitrah simbol kepada keselamatan. Oleh sebab itu orang kalau meninggal dunia dalam keadaan masih belum balik daripada orang-orang bukan Islam, maka dia tak termasuk daripada mukallaf. Dia akan masuk surga. Oleh sebab itu Nabi bersabda, kullu mauludin yuladu ala al-fitrah. Bayi dilahirkan itu dalam keadaan fitrah. Orang tuanya yang menjadikan dia Yahudi, menjadikan dia Nasrani, menjadikan dia Majusi. Kalau zaman sekarang menjadikan dia macam-macam. Kiaskanlah. Artinya yang mempengaruhi anak pada pemikirannya itu adalah lingkungan, terutama sekali orang tua. Anak itu produknya orang tua. Orang tua itu mendidik anak bukan ketika anak itu dilahirkan, tapi bermula daripada memilih calon kedua-duanya. Siapa yang dipilih oleh lelaki, siapa yang dipilih oleh perempuan. Pertemuan orang yang baik dengan orang yang baik sebagai pasangan pastinya melahirkan pasangan yang baik. Iya kan? Durian itu kalau ditanam buahnya ya buah durian, tak mungkin buah semangka. Macam itu juga orang baik mesti melahirkan orang yang baik. Allah berfirman dalam Al-Quran, at-tayyibun at-tayyiban. Yang baik orang itu orang baik. Yang sebaliknya pun juga sama. Baginda Rasulullah SAW bersabda ketika beliau sampai ke Madinah, dalam beliau berhijrah sampai ke Madinah, pertama yang diungkapkan oleh Nabi, ayyuhan nas afshus salam, sebarkan salam, wa at'imut ta'am, beri makan pada orang, wasilul arham, sambung silaturahim, wasallu bil lail wan nas niyam, salat malam ketika orang tidur, tadkhulul jannata bisalam, kamu akan masuk surga dengan salam, dengan selamat. Orang itu kalau berada dalam surga, malaikat datang. Apa kata malaikat? Salamun alaikum bima sabartum, salam untuk kamu atas kamu sabar. Dalam surat Yasin, salamun qawlan min rabbin rahim, salam daripada Tuhan yang maha mengasihi. Ya salam. Sehingga di surga pun kita dengar salam juga. Ada orang dapat salam dari malaikat, ada orang dapat salam daripada Allah. Sama-sama salam, tapi nilainya salam beza. Yang dapat salam daripada Allah lebih besar berbandingkan yang dapat salam daripada malaikat. Untuk dapat salam di sana tuh, salam kena mesti di sini. Karena di sini tanaman untuk di sana. Ya kan? Kita di dunia kan untuk menanam, petik buahnya nanti di akhirat. Nah, kalau kita tidak tanam salam di sini, nak petik apa di situ? Kena memahami konsep salam di sini untuk kita mendengar salam di sana. Oleh sebab itu baginda ketika sampai ke Madinah, wahai manusia, sebarkan salam, beri makan pada orang, sambung tali silaturahim, sholat malam, maka kamu akan masuk surga dengan salam. Itu sabda Nabi ketika sampai ke kota Madinah. Apa arti salam? Adakah assalamualaikum? Kita punya zaman sekarang pun juga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik rumah kita umpat dia, maki dia. Ayo tadi baru salam. Apa arti assalamualaikum? Arti assalamualaikum adalah kita menjamin selamat pada orang yang kita sampaikan salam. Bukan sekedar ucapan, salah satunya ya assalamualaikum itu ucapan, tapi makna assalamualaikum keselamatan untuk kamu. Jadi orang yang kita sampaikan salam selamat daripada kita punya mulut, daripada diumpat, dimaki, direndahkan.
daripada kita punya mata dengan dipandang hina dan rendah, daripada kita punya pikiran untuk kita berburuk sangka kepada dia, daripada kita punya tangan untuk kita curi duitnya atau pukul kepada dia atau melakukan hal-hal yang tidak baik kepada dia, daripada kita punya kaki, daripada kaki ini melakukan hal-hal yang memudaratkan kepada dia. Itu arti salam kepada orang yang kita sampaikan salam. Ada pula orang mengucapkan assalamualaikum saja tapi dimaki, diumpat, dipandang rendah, diburuk sangka, tak kena kepada makna salam itu sendiri. Faham dong? Pada kata-kata ini katanya assalam, kata baginda Rasulullah SAW, beliau bersabda, kaitan salam dengan iman. Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lam tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshus salama bainakum. Tidak sempurna iman kamu kecuali kamu saling kasih mengasihi, dan tidak sempurna kamu tidak akan masuk surga kecuali kamu beriman, dan tidak sempurna iman kecuali kamu saling kasih mengasihi. Maukah kamu aku beritahu perbuatan yang kalau kamu lakukan kamu saling kasih mengasihi? Kata Nabi, sebarkan salam di antara kamu. Sebarkan salam di antara kamu dengan makna yang saya sebut tadi, bukan assalamualaikum saja. Orang yang kita sampaikan salam itu selamat, aman daripada kita punya bahaya. Itu hakikat salam. Jadi dengan demikian ada kaitan antara salam dengan iman, sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi. Dan dalam hal ini katanya badrus salam lil alam, menyebarkan salam pada alam, bukan kepada orang saja, kepada alam. Yang selamat manusia, jin pun selamat juga, binatang pun selamat juga, tumbuh-tumbuhan pun selamat juga, lautan pun selamat, sungai selamat, hutan selamat, udara pun juga ini selamat daripada polusi. Ini kan badrus salam lil alam, menyebarkan salam kepada seluruh alam. Dan baginda Rasulullah SAW satu hari lalu di satu tempat, kemudian ada burung itu terbang dekat sambil mengeluarkan suara. Kata Nabi, man faja'a hadha biwaladi. Dan siapa yang pisahkan induk burung ini dengan anaknya? Burung itu terbang rendah mencari anaknya. Ternyata anaknya atau telurnya yang diambil dari para sahabat. Siapa yang pisahkan ini? Dan disuruh kembalikan oleh Nabi SAW. Sehingga burung pun juga dijamin keselamatannya. Faham tuh? Kalau ada seekor onta datang kepada Rasulullah menangis. Onta menangis. Kata Nabi, siapa Tuhan punya onta ini? Katanya Rasulullah SAW mengatakan, katanya onta ini mengadu, kerjanya banyak, makannya sedikit. Kita ada Kementerian Buruh itu kan, kalau orang nak tuntut, kalau majikan tak adil, ada tak orang tuntut kalau binatang yang ini tuntutannya ada, kita dengan Tuhan, bukan agensi. Orang boleh selamat, boleh tipu pun di dunia, tapi di akhirat, faham tuh, di akhirat nanti orang yang zalim pada binatang, itu binatang itu di akhirat akan tuntut kepada orang itu, nanti binatang itu akan tengok macam mana dia akan dihukum oleh binatang itu sendiri. Jangan dikira sepak anjing ke, sepak ayam ke, atau adu ayam ke, lepas itu kalau selesai masalah dia selamat. Lah. Nanti ayam itu akan adu dia tendang itu, nanti hari dia kena tendang juga, karena tadi tudan. Macam mana kamu berbuat itu kamu akan dibalas. You pikir ayam itu you yang buat? Ada Tuhannya.
Dia akan tuntut, dia akan hukum, dia maha raja, dia maha hakim daripada segala-galanya. Kalau itu kepada binatang, apatah lagi kepada manusia, apatah lagi kepada orang-orang beriman. Jangan dipikir itu yang sekarang hantam orang-orang Palestina dengan yang dipenjarakan, diseksa macam-macam. Ketika kita tengok musim sejuk, dibuka pakaiannya, makanan dibagi sikit saja, satu hari hanya sekali makan, tak boleh tengok matahari sekian lama. Dipikir akan berlalu macam tu. Tak ada Tuhan di dunia ini, dia boleh buat apa saja, tinggal tunggu masa. Itu dalam Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang Firaun. Mula daripada tenggelam Firaun itu di laut dan mati, Allah Subhanahu wa taala azab dia mula daripada dia masuk alam barzakh. An-nar, neraka itu dikedepankan kepada Firaun ghuduwan wa ashiyya, pagi dan petang, 24 jam azab kuburnya Firaun mula daripada mati sampai sekarang. Hanya Allah yang tahu dan Firaun yang rasa itu macam mana dahsyatnya azab. Macam itu juga yang masing-masing yang menyeksa, kalau tidak diberi hidayah oleh Allah, kalau tidak bertaubat satu hal, itu urusan dia dengan Tuhan. Tapi tidak ada perkara yang miss daripada balasan Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang taat dan juga kepada orang yang bermaksiat. Jadi pada yang kedua ini adalah badrus salam lil alam, menyebarkan salam kepada alam. Mulakan diri ini untuk menyebarkan salam diri kita dengan orang yang paling dekat. Kita ini nak sebarkan salam kepada alam. Kalau di rumah gaduh hari-hari, pagi gaduh, petang gaduh, dan sebelum tidur 3 kali satu hari, nak cipta salam macam mana? Macam mana kita akan ada salam dengan jiran kalau kita tengah-tengah keluarga bergaduh? Macam mana kita akan salam dengan kerabat yang jauh kalau dengan yang dekat kita tak boleh salam? Mulakan salam dengan orang yang paling dekat dengan kita. Jadikan orang yang paling dekat dengan kita orang yang paling selamat daripada bahaya kita. Barulah kita akan menyebarkan salam ke luar. Oleh hada baginda Rasulullah SAW masuk rumah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu kalau masuk rumah ucapkan salam, karena Allah akan memberikan barakah kepada penduduk rumah. Barakah ini mengurangkan perselisihan rumah tangga suami istri. Coba perhatikan orang kalau banyak bergaduh di rumahnya, mesti kurang menyampaikan salam di rumah. Di sini tak adalah, tempat lain mungkin. Intinya, keberkatan itu kepada rumah akan menyebabkan kedamaian kepada orang yang ada dalam rumah. Wasilahnya assalam. Kalau tak ada orang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ala ibadillahi shalihin. Demikian kata Nabi SAW yang mengajarkan kita ketika masuk rumah untuk mengucapkan salam. Dan baginda Rasulullah kalau berjumpa, dia yang pertama akan mengucapkan, beliau yang akan mengucapkan salam dulu, walaupun yang dijumpai anak kecil. Orang yang memulakan salam lebih baik daripada yang menjawab salam. Walaupun hukum menjawab salam itu wajib, yang memulai salam hukumnya sunnah, tapi segi fadilah dan keutamaan yang mengucapkan salam lebih baik daripada yang menjawab salam. Yang ketiga, wal infaq fil iqtar. Al infaq fil iqtar, yakni memberikan sedekah dalam keadaan kita susah. La ilaha illallah. Biasanya orang bersedekah kan kalau dia lebih duit. Ini bersedekah dalam susah duit. Macam mana nak bersedekah? Kita perlu. Bukankah Allah dalam Al-Quranul Karim berfirman, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fi sarra'i wad dharra wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin."
bersegeralah kamu meraih pengampunan dan surga seluas langit dan bumi yang disediakan oleh Allah untuk orang yang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Yang pertama, alladzina yunfiquna fis-sarai wad-dharra, yang berinfak, bersedekah dalam keadaan senang dan juga dalam keadaan susah. Orang berinfak dalam keadaan susah menjadi sebab disenangkan dan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman tentang keluarga Nabi Sayyidina Ali, Siti Fatimah dan Hasan dan Husain. Mereka berpuasa. Kemudian ketika tiba waktu untuk berbuka puasa, makanan dihidangkan, datang orang ketuk pintu, seorang miskin, katanya minta makanan yang ada hanya sedikit. Diberikanlah makanan itu kepada orang miskin dan mereka hanya berbuka puasa ala kadar. Mereka lebih perlu kepada makanan itu, tapi diberikan kepada orang lain, artinya dia susah. Tapi orang lain ketika meminta diberi. Esok hari puasa lagi, nak berbuka puasa, orang ketuk pintu anak yatim. Subhanallah, datang tak nak buka puasa. Kita kalau nak buka puasa, ada orang ketuk pintu kan geramnya. Apa-apa tak tahu benda kau, nak buka puasa. Akhirnya buka puasa pun jadi batal nanti karena maki orangnya. Diuji kita punya kesabaran. Anak yatim datang, katanya lapar, berikan makanan tu. Hari yang ketiga ketuk pintu, tak nak buka puasa. Seorang tawanan diberikan juga. 3 hari mereka itu memberikan makanannya untuk buka puasa kepada orang lain di saat mereka perlu kepada makan itu. Susah mereka. Artinya mereka bersedekah dan berinfak dalam keadaan mereka susah. Wa yut'imuna, turun firman Allah, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaa'an wala syukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawqahum Allahu syarra dhalikal yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira muttaqiina fiha 'alal ara'ik la yarawna fiha syamsan wala zamharira wa daniyatan 'alaihim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadrila yutafu 'alaihim. Subhanallah, ayat 4, 5, 6, 7 ayat menceritakan tentang keluarga baginda Rasulullah SAW yang menginfakkan makanannya di saat mereka perlu kepada makanan itu. Jadi kalau ini ada perintah atau anjuran berinfak dalam keadaan susah, apatah lagi kalau dia mampu tak mau berinfak. Kedekut bin bakhil. Katanya orang yang bakhil itu jauh daripada syurga, jauh daripada Allah, dekat pada neraka. Orang yang pemurah itu dekat dengan Allah, dekat dengan syurga, jauh daripada api neraka. Faham dong? Jadi kita diajarkan bagaimana kita berinteraksi dengan harta yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya betul, kita kalau berinfak kena ukur dengan diri sendiri. Yas'alunaka madza yunfiqun qul al-'afwa. Mereka bertanya kepada Rasulullah Muhammad, macam mana nak bersedekah? Katanya yang lebih. Dasarnya berinfak itu adalah pada lebihan harta. Tapi bukan bermakna kalau kita pas-pasan pada harta, kita tak boleh untuk bersedekah. Justru kita dibenarkan, bahkan dianjurkan bersedekah untuk mendapatkan pemberian daripada Allah yang berlipat. 3 hal yang menjadi sebab seorang sempurna iman, adil kepada diri sendiri, menyebarkan salam kepada seluruh alam, dan berinfak ketika berada dalam keadaan susah. Nabi bersabda, ta'arraf ilallah fil raha ya'rifka fis syiddah. Kenalilah Allah saat kamu dalam keadaan senang, Allah akan kenal kamu dalam keadaan kamu susah. Qultu, ini dia punya syarahan lah.